kevanvedet nangkok ke lalo. Sarpi sarbura vangvek nangji, horbong horthe nangpalevek nangji pu amat ne ke jo lasi vangchot do. Bongthe bongkrok nangpale nangji. Anke bongthe bongkrok nangpale noi ante hala mo nangli hema atidi tra manmedetpo, lasi non amat bongtin bongkrok nangpale noi pusi netum ke bongtin bongkrok kevan. Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la, keng dam toktak lak lo la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepading le he. Kangdat katelo pen tame pathelo. Lasi. Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la, keng dam toktak lak lo la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepading le he. Kangdat katelo pen tame pathelo, lasi padinglo. Non thedunlo, thelo dinglo. Anke aso mar, aso ke nangdat pi, nangta un-elo pu. Netum pai nangdat pi pu, pu. Na lasi kene nangdat ta nangdat pilo. Lasi nangdat ta nangklem ta nangklem pilo. Aso ke. Ako an ta kalilang neli, an keduk ta neli school la chetoi dunlang. School la chetoi dunlang. Aso matric pass pi he. Pass pi. Kepass pi ajoine ke la keduk ajoine pole he. Akhoros long pi thekthedetlo ke. Non la Timung hem asor la bongkrok kevanji pu alamthe nangli pilo kepuji? Bongkrok. Kopilo nangli kethak unji? Bongkrok alamthe ke neli ke vannoi pule he. Vannoi pulo. Isu, neli sopi le thilo tame, vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason he. Si la ining samsedet he. Ining mang samsedet he. Ta ining chepangsam bor-i pu, pu alam le he. Sai mane neli ke la neli sopi ason thotsi apran nang-en pinangji pu alam lo. Neli sopi ason thotsi. Athe neli sopi ta inutvet, anke neli sopi ta damjilo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Lo Delhi hem ta kam nangklem ulo ke. Yo lahai pai kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Ha. Non kesar. Aphuthak, so aphuthak ke chinine mane hala pu chethan sedet apotpo. So Timung sangho. La nalo mane ansi ta thilo lo pulo di. Thilo lo pulo ke akhobor nanglonglo. Nanglelo, o koson ma. Jo avedetlo tahu. Ke a-oso nangchikhorlo. Ope. Ne nangmunpi kemanji abang ke thilo tahu koson ma. Itum ke chingvaipo pulo he. Opo koson ma neke nang lahai ke nephan nangpamanghu nangpamangramri neke hu ne ok ta karengno koson lo ma. Pe akhotona si itum ke kepholok lo ma. Le. Pe akhotona si kepholok lo ma po. Neke nangchinidedetlo ho koson ma ho. Bu. Ope, ne ong atum kipu hem chevanvek nangji tahu. Itum hem arbung chevanvek nangji tahu. To po ante chevan nang, chevan ke ta nang ong atum pen ne chingki la. Nang ong atum pen nangpachingki tha to pulo he. Anke dak ne ong, a-ong ani atum aphan pulo ho. Teron hem asor lo ma pulo, lalo pulo he. Lalo pulo, ante o-ik one atum. Lason lason nemunpi keson lo pu. Netum dak chevan nangji pu koson lo ho. Mo netum chevandet te nangtum pine nangpu ason avelo ma. Netum nangpuji ke nangtum along ne hem ke ahok lo, ne chevanvepin lang. Ne chor pen nangtum ke ne so pen pachorlo paloklo pu ke pulo he di. Sitame non abang ke ne so ne mun manlo, sitame peso somen hisap le ve nangpo atum chinghon seroi nang. Koson atehang ne, koson kopai lo ne jo, ilitum phora pel po. Ne nangli hem le peso somen hisap le vedet nang neli. Ram rong tame neli ta nangchibor-idetpo. Ananglitum hem le pulo. Me an pina pu. Lata dak ne ik ne ik neng tum kroikre. Cheponnoi te cheponnoi, cheponnoi te cheponnoi. Cheponpe te siksak dakji pulo mati. Anke mane itum ke nangther-ik ason lo ne kaphere khala ili ta sungrap pen mati jo. Anke ne ke thekthedetlo. Anke cheponnoi tangte chepon ko. Vanvedet athe mane van nangji de lata pupedet ajok jo. Sarpi sarbura vang nangji pu anchot na mati. Lasi ne ke meso aphan chevanvedet nangkok ke lalo. Sarpi sarbura vangvek nangji, horbong horthe nangpalevek nangji pu amat ne ke jo lasi vangchotlo. Ne ke lapu-an an. Lapulo de ho, neli chokche ke lapulo. Ne so aphan chepulo he. Opo, nang bi-eng deng paledun tha. Bi-eng deng paledun tha. Ne ta lohan chor chor apo angdeng paledun tha pulo he. Anke dak ne men abang aphan ta ne chingkilo. Lason phasi hoi jo pu ta netum lopeng lomi chibilo. To, itum aso amun lo apot lopeng lobi ta netum chibilo. Alopeng ajat ta netum chechak chibi chat chicharkle-etlo. Amat nangke laso sopi nangbur nangrenglo. O ingtanglo, ingtangtelang pu ta. Ingtanglo pu. To ante ingtanglo pu tangke, o ne men nang ta therang thakdun pute pulo he. Thakdun. Pu ante nangrong konatlo. Ke dak hu be arong, arong men ta ne ke ningje ta thekthedet he. Amat nangke lapulo tangke ne men therang thakdun pameno. Ne so ta bi-eng deng pale sena. Bi-eng akut kejut lote nangtum chetongpo. Jongsi nang tahang do te nangtum chetongvekpo. Pu ne ke lasi pu anchot. Ne apotsi ke lake. Halaso ke ha kecheng ne sopo aphan ne ke cheparedun alam lake. Ha ke kecheng ahut alam lake dei. Kecheng ahut alam lake. Opo porhedun pame dei. Ne ta lohan nangchor pichot apot. Porhedun pame nangji. Ne ta ho itum ta Timung asor ta itum duk ong lak ong apot angdeng chepaledun tha. Mo arloso ke ne nangthanji ho. Mo nang-ong asomar ta do. Mo ne nangthanpo arloso ke. Pu ne la-an lo ke ningjedunsi. Tame alangli je laso aputhak ko-an ahok? Ne ke la mo pen nangchethan ateng an lo ne ke. Ante nangli dak kopi pusi kevang nangkok? Dak neli ke kevang nangkok at ke. Mane dak ne neng ne ik nangpulo he. Horbong horthe nangpale nangji neng atum pulo he. Ante kosonlo horbong horthe nangpale ke jo suva do suti do put ke thek, chokchedet lang bo neng atum pulo he. Ke, oh, choklo, ante nangtum atiri materam nangmandundedetpo. Nangtum jongsi horbong horthe vanve te, Timung asor atirim teram nangmandedetpo pulo, ke netum ke. Ante nangtum nangthan aling lo neng atum, ik atum pulo he. Ke nangtum jongsi van nangji te vanpo. Bong ko-an ma kevan nangji alang ta pulo he. Pulo lake, nangtum nangpincham apuchor dei. Pakeng alam lo, mane ne nangthan alam lo, dak ne neng atum nangpo alam lo. Ante mo chokchedetji ma neng siksak dakdedetji ma ho. Mo abong krok bongchin kevan ta siksak selo ma, siksak selo. Mo atirim nangtum Timung asor atirim ateram, nangso amu nangmandedetpo ke ante. Van nangpo pulo he. Tente netum rong pen chingkilang, suva do suti do, mo pon un-edet na, ma ponno pu tong bang nangthan pu ne. Mo nangchikhobor na ante ho pulo ke, aphi rong pen chingvailo. Ne ben chingvailo. Oh, suva dolang, suti dolang apot. Nangtum ke van un-e, itum pon-elang pulo he. Ke, kedang. Neli chinidundedetlo. Hala dak Rosmi Titheng. Neli rong ke ha, dak, Borkok Timung rong le. Neli men ke Mensing Timung. Dak tuvi pen lo mo pen, pu neli chore than ason he jo. Horbong, bongthe bongkrok nangpale nangji. Anke bongthe bongkrok nangpale noi ante hala mo nangli hema atidi traman medetpo, lasi non amat bongtin bongkrok nangpale noi pusi netum bongtin bongkrok kevan. Lasi inut banghini aphan asang chana bongtin bongkrok thon nang thong ho pu. Anke lasi netum dak kevang ile jo. Hala rengtik ahut, kopi pusi vang udah lo, halaso ahut apor, yang kopilo kachethe kachethan. Rengtik ahut mane nelitum mangala lahai akhobor longde mati neli ke. Chingdun dai mati. Bang osomar hadak pensi kachingki hala pen chingki pu neli ke jat akhobor ta longde. Non nangli kopilo puji ke nangli sopo ajoine tame Rosmi Teronpi abang apran Neli ke jat ta pu thekthelo neli ke. Neli ke ne sopo pen ladak bang kachingki ta chingdunde. Jat ta chingdunde. Neli ke la bang along la tiki nang tiki dunverlo, hoi ding hoi dunverlo neli ke. Phone ta chingkidunde, phone ta ave. Neli sopo pen neli ke lason pini ne alam thong re chingki ta chingki ke neli ke. Halaso chethan lo aus ala asopi bang. So jat le the ibeng ta neli ke. Asopi si pachik-anji. Neli ke la hai ta neli ke jat ta ningjeje lo. Neli ke jat alam ta ningjeje lo. Neli ke pupe nelitum ke. Pupe nelitum ke. Non nangli, neli jat ta pu-ik thekthedetlo. Chingnedetlo neli ke. Neli sopo. Hem sidu. Mane, ke dak ta nangjoidun olo pu hala nangli sopo ke. Sitame nanglitum aphan nangkethan, nangkethan the ne laso aputhak. Ladak nangkejoidun nangjoidet abang nelitum aphan nangkethan kedet mati. Ante hadak keklang ke nanglitum si kekroikre. Nelitum ke mo pen nangthan mati, nelitum abang ke thengdedet apot chingdunde pulo mati. Bang na la, ladak dam nangkethan the. Nelitum pulo Diphu si dover, tin lokver le. Poisa nangpathai tha bo, poisa pathaipo. Anke ne class dun ni. Mai admission ke NG ho ko poisa dolo ke do. Sangrap ka, sangrap ka tadi. Ani tum chongdat chongdatpo, anke pathaipo. Nanglitum a-ong asopi si pache-envekji pu ko-an ahok lo? Ong pas asopi pache-envekji. Do ma, hadak do ma? Avelo lo ke. Ong asopi ke. Hala ke ha aphrang lo lake. Alang Diphu nangdodun cheng aningkan alom alam pen ason le. Nang an ahut le, thoi hoi le. Le, lo charlidun, bidang charlidun tame no. Arloso cholangdunri dei. Sini tung pudun hela ke aphrang paridun alam lake. Diphu ko-an ningkan pen nangtum? Neli ko-an ason pen chingdunde neli ke. Neli ke porhi ta porhi he. Konat school pudun Diphu? Oh, Rongnihang. Didi, anke latum vang-o le hadak ta roi roi ta dolo hem. Ke vangpo, netum ta thangthe jibon pu le hem, mesen jibon pu ya le hem. Ke vang la, vangpo seta kam hai ta nangklem kang-olo mati di. Ke vang long ko, nelitum ta la puriar an seta hedi chehanglo. La nelitum aphan ante la neli lo mati. Ke la than ta hang long ke chingvaidun le he ponnoi pu ta toidun ikpiklo, ke ponsi ponpelo pinso si. Nelitum kari ke la neneng aphan ason thot si hala han ta pharsi pide nangpo an dolo. Neli ning ta kanglo, neli ning ta ke-oilo, ning ta keduklo. Kedeng abang ke dengdetlo he, la konane ason nun prong chot phe athe mane ke pine mati di, atirim halatum along hedi chepo-okdundedet mati di, laso athe si netum abang ke vannoi pu jalo. De pini sabuthang ba. Vannoi pusi pulo ke. Hala putum pulo. Pini. Vannoi pusi hedi, nelitum ke pu-ik along ke phone ta hopu ke le masi lele, net masi avedet mati di. Phone ta lelelo, la anangtum ko-an ma nangkor la-an chotlo. Ke nelitum hedi, akechitang arpum kepon hedi. Lang ta nangpipelo, me ta nangpipelo, anchi ma ta nangpipelo, pe ta kehang nanglo, tar ta kehang nanglo. Ajat ta kehang nanglo mane netum te keduk thektik lo netum ke. Hala laso aso kachingvai ko-an ke kosto kalilang. Anke netum kedun ta ko-an ke kosto lang netum. Ajat ta kehang nanglo netum aphan ke. Ning ongpik lo ne. Keso an keso tan ta ne kedun ko ilon ta. An so aduk ke do ko ajoine si ne kedun. Kachibepi. Ka kosto so ta ning ongpik ongpik. Milikpi titi. Lan pina adon ke ne ke. Them longle lang son. Thot amun ke ne ke thek longle lang. Lasi la. Ne bong son. Thot aduk kanghoi ke hedi. Aduk hoi vek nangpo laphan ke. Rupen ta la ne bong khang si kepi son. Thot pi nangpo te.